Ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 foin atinje porsentu 30. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha kuarta ne'e, ne'ebé mak realiza iha Ministériu Finansas, Governu halo analiza pontu situasaun kona-ba ezekusaun orsamentál husi departamentu governamentál sira no organizmu autónomu ida-idak iha ámbitu Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2026, ne'ebé aprova husi Lei númeru 8/2025, loron 27 fulan Novembru. Sorumutu ne'e hetan partisipasaun husi membru governu hotu-hotu, nune'e mós responsavel sira husi institutu no organizmu sira ne'ebé integradu iha administrasaun indireta Estadu nian. Ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 foin atinje porsentu 30, husi loron 1 fulan Janeiru to'o loron 26 fulan Maiu tinan 2026. Husi orsamentu totál dolar amerikanu biliaun 2 resin, mais ou menus dolar amerikanu millaun 736 mak ezekuta ona. Iha sorumutu ne'e analiza ona dezafiu prinsipál sira relasiona ho ezekusaun orsamentál, liuliu kona-ba aplikasaun Kódigu Aprovizionamentu no Kontratu Públiku foun, nune'e mós nesesidade no medida sira ne'ebé ho objetivu atu reforsa kapasidade ezekusaun programa no projetu sira ne'ebé prevee ona iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, aprezenta no analiza mós funsionamentu sistema informátiku aprovizionamentu nian. Dezempeñu iha ezekusaun orsamentu atuál nian, nune'e serve ba hotu-hotu atu oinsá agora ita hatene katak agora ita tama ba iha atu kompleta segundu trimestrál orsamentu 2026 nian. Entaun, primeiru halo avaliasaun ba rejime aprovizionamentu ninian, ba ezekusaun ninian, saida mak di'ak, saida mak seidauk di'ak, observa liña ministeriál sira ida-idak ninia dezempeñu ba ezekusaun ninian, balu atinje persentajen ne'ebé ke altu, balu baixa, i ne'e alerta. Medidas ne'ebé ke administrasaun sentrál, Ministériu Finansas, para lori halo avaliasaun i alerta ba ministériu sira hotu-hotu atu tau atensaun ba kestaun ezekusaun ninian. Ita hakarak hanesan dezempeñu orsamentu 2025 nian ne'ebé ke até dezembru atinje ezekusaun nivel ida aas tebes 92%. Ita hakarak nafatin ritmu ida-ne'e kontinua nafatin orsamentu 2026 nian, mak meius sira avaliasaun liuhosi Konsellu Ministru Estraordináriu alargadu ne'e, hodi haree pontu situasaun dezempeñu até tama ba fin de maio ne'e. Para hatete katak agora ne'e ita ultrapasa primeiru trimestre, agora ita atu fin de juñu mak ita foin kompleta segundu trimestre, maibé atinjimentu ka iha ezekusaun ninian to'o ida-ne'e, iha observasaun katak seidauk másimu. Konsidera katak primeiru trimestre ne'e barak liu ba preparativu sira ba administrasaun, preparasaun ba administrasaun, prosesu tenderizasaun, aprovizionamentu, leva tempu, mas iha segundu trimestre ne'e espera katak to'o fin de juñu kompleta segundu trimestre ba ezekusaun orsamentu 2026 nian, ita espera katak ninia nivel ne'e bele atinje, tuir loos kan segundu trimestre atu hotu ne'e ita bele ezekusaun bele atinje 50%. Mas agora ita seidauk to'o 50%, kuandu ita atu rema, mas ita sei la fulan ida resin, to'o juñu, fin de juñu ita kompleta segundu trimestre. Ho avaliasaun ne'ebé ohin halo envolve diretór jerál, diretór nasionál sira hotu, entidade sira hotu iha empreza ho imprensa públika ninian, espera katak ne'e motiva sira para pusa ba prosesu ezekusaun ninian, iha kontestu ida pusa, mas pusa em termos de kualidade de projetu, ezekusaun ninian, espera katak até fin de juñu kompleta segundu trimestre ne'e bele iha atinje be 50%. Tuir ajenda, iha loron 28 ne'e, Parlamentu Nasionál sei halo diskusaun ba proposta lei orsamentu retifikativu millaun 100 resin, ne'ebé mak governu submete ona ba Parlamentu Nasionál. Proposta ne'e prevee ajustamentu ida ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, hodi hatán ba aumentu husi folin kombustivel internasionál relasiona ho konflitu iha Médiu Oriente, kustu ne'ebé mosu husi ezersísiu husi prezidénsia pro tempore CPLP nian, ne'ebé asume husi Timor-Leste hafoin aprovasaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, nune'e mós despeza sira ne'ebé relasiona ho Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno no produtu ai-han, ne'ebé afeta diretamente kustu transporte no mós inflasaun doméstika. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.